Kevangji Vosik niphai nerkep arni MAC kilik kachepate along ke-ongdung avote pen kachepahai ponji aphan along along vote kerek amei padoponlo. Sonsi kedamtang Vosik niphai phli arni lethot ta Jirikindeng Hemphu Mukrang pathu aklam along APHLC rat chari asong atum rat ameipi padopon. Rajesh Phangcho amei kecharipon amei along aluhi sarpo aman pen Amreng constituency candidate Dhoneswar Rongphar, Bithung Rengthama constituency candidate Bikrom Hanse, lapen Kopili constituency candidate Kursing Timung lapen Kopili constituency along APHLC ameiphu Bikrom Rongphar lapen ongdung APHLC along klemdam rapet akorte ingjir atum chetongdun. Lapen bangso rat ameipi along ongdung armu nangchetongdunsi Amreng constituency along ke APHLC rat chari asong atum ke hai-etlo pu angthek chepaklangpon. Lapen kedamtang arni Rina Terangpi rat aphan helicopter nangpaklang pu pen ke-ongdung arat kepangrumpon adim APHLC atum rat aphan thangnat pajir movepin sa ejoi pidun movepin pen setame khei aphan kachinghon ajoine ke-ongdung amuluk nangchetongdunlo. Ke haidunji, ai laso ateng pulo tangte ongdung avote pensi haiji. Athema pini abang ke chetheklong daklo. Anarni abang ke arong arong si damchotlang. Amatsi elong vet kepachingrum abang ke netum klem longlelang. Si pini abang ke chetheklong pamelo, rat ahirjume thepik nirilo. Bon aphai melo nangli haiji? Aphai abang ke non amat ke neli pudang thelo. Setame ongdung aphai kedamtang alam chethan damlo pulo tangte, kedamtang MAC election a-result alam chethan damlo pulo tangte, halaso ateng si chedo thoji lapu kali. Athema non akai muni nangbatbom. So pusi asap kacheprek kedopo. Non kevangji 2022 pen ke kedamtang Rina Terangpi kangni adim ke Dhoneswar Rongphar aphansi pangni dampo pusi rat atum pen ningjepon rinti. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.